Kurian kelihatan holongan di bagasan Kristus Yesus bahwa surat Injil Markus termasuk salah satu kitab Injil sinoptik siang tunatului takas taboto manginang siang mulana bahwa kitab Markus itu kitab paling tua di antara kitab Injil sinoptik. Alaya manginang di bagasan turpukol sebelum sebelumnya takas dari orang dijami kami guna lewat bahwa on dimulai ketika Raja Herodes membuat berita ni Yesus imana mengkobarhon bahwa Yesus Kristus nungaro berarti pada ridahon bahwa si Yohanes Pardidi nungahehe. Dalam pola pikir ni paradigma ni si Herodes bahwa Yesus sarupa doktor sama si Yohanes Pardidi. Takas taber nga manginang di si bahwa tubuh doru habier di si Yohanes ala memang nunga diulahon mana berupa konspirasi marhite mabunuh jala manapul ulun si Yohanes pada setiap hari ditiki hari raya ulang tahunna. Ima marhite si Herodias na mga lupa topahon konspirasi maradopon Raja Herodes jala Raja Herodes maina ng soni tua katamu rohot undangan na sehingga berani mengambil keputusan yang salah demi mempertahankan ng soni posisi dot harga diri di jolonya katorok joloma. Alali manginang di bagasan tikia manginang takas taboto bahwa Herodes ima manginang na memimpin di luar Galilea ima Raja Herodes Antipas pada abad pertama. Takas taboto bahwa Raja Herodes Citongna on raja na pimpla doon. Kadang-kadang olo dibigi hatana dinggan, kadang-kadang jala olo do dibigi hatana sudinggan. Dan sebenarnya dan goyang meolya lombang kota ringo tu karakter molo pribadi ni masih Raja Herodes Antipas. Molo hidup Raja Herodes Antipas namilak natotong berpemimpinan di kedua Galilea. Ima manginang bahwa imana sebagai bentuk sadap pemerintahan na kecil di antara kekaisaran Romawi. Nah pada saat ini dipimpin oleh Kaisar Romawi. Nah pada saat ini ditempatkan sadar raja untuk menggonggomi sadar wilayah. Nah adong di luar berbagai luar narong satiai di wilayah jajahan Romawi. Kalau ini ia manginang takas tabo tulisan bahwa perjalanan Yesus nang son di mulai luar Nazaret keluar Galilea takas tabereng di son berbagai jenis bahasa dipakai Yesus. Terkadang bahasa Aram, terkadang bahasa Yunani, nang terkadang bahasa Ibrani. Ala yang manginang diturpuk tong, ditaberin soal manginang takas taberin bahwa Alkitab tertulis dalam bentuk bahasa Yunani. Bahasa manginang terjadi, ala memang Septuaginta menurut tradisi kita pada Narubi lima diterjemahkan dari bahasa Ibrani itu bahasa Yunani dan diulahon di Alexandria, Mesir atas pangiduan Nis Ptolemaeus di Antiochus pada tahun 225-1247 sebelum Masehi. Jadi yang menginang takas taboto Septuaginton berasal sian bahasa Latin itu nomor rapatan 70. Menurut tradisi nihala Yahudi 72 hala maka reju selama 72 hari imana lama norjemahon sudi isi kitab kanon ima sian pada Narubi. Itu menginang di bagasan tikion bahwa kitab pada baru bota jaha gabi bahasa Yunani na terjemahan sian bahasa Ibrani ala memang demi perkembangan dan penyebaran Injil pada saat hari ala memang bangsa Yunani nunga berhasil menguasai dunia dan berhasil menguasai dan menyunanikan sudi na adong di bawah daerah jajahan sehingga daerah jajahan nunga berbudaya dengan Yunani sehingga bahasa Yunani sudi dalam bentuk serba Yunani demi untuk menyebarkan Injil dan untuk memperluas Injil dan Alkitab dari bahasa Ibrani diterjemahkan ke bahasa Yunani. Pada saat bangsa Israel di bawah penindasan oleh bangsa Persia yang sehingga mengakibatkan orang-orang Israel pada saat itu berserak di luar diaspora. Nah, pada saat yang sama alak orang Yunani, orang Athena menyerang bangsa Persia sehingga bangsa Persia kalah oleh karena serangan oleh orang Athena yaitu Yunani sehingga orang Yunani memenangkan pertempuran di luar di Teluk Marathon. Sehingga melalui kemenangan dari bentuk peperangan dari bangsa Persia melawan Athena, tentara Athena lari kepada orang-orang Yunani mengabarkan bahwa kami telah menang melawan orang-orang Persia. Sehingga pada saat ini dimulai, pada saat sejarah pertama sekali disebut dengan lari maraton, yang dimana pada saat ini kemenangan atas Athena nang songonipe bangsa dimana kaling halak Yunani memenangkan pertempuran atas halak Persia di Teluk Marathon, sehingga pada saat ini disebut lari maraton
karena kemenangan sahalak tentara halak Yunani madadopon halak Persia. Pada saat itu saya menginang setelah mereka memenangkan sehingga pada saat itu mulai memusuhi halak Israel tuh tanah sian diaspora sian huta parengan anak asing ini tu bentuk sada wilayah nasida ima di Israel kembali. Setelah mulai nasida dungi Roma musuh halak Romawi totong mangalo halak imanakan halak Yunani totong halak Yunani sehingga musuh masuk halak Romawi menguasai musuh taringo ke Israel. So nguni mamanginang pada kisahon pada saat itu di bawah pemerintahan Kaisar nang songoni di bawah penggonggoman inakan Raja Herodes nasida takas tabereng merhite konspirasi tugu mamanginang ima roha naso denggam maradopon doho pilihan nasala maradopon ima keputusan naso konsekuen maradopon hata naum di yuk nahinan maradopon hata kain nadinggan pasahan si Yohanes sinan alani mamanginang di bagasan turpukot takas tabereng sian mulana di son ayaton patarak tuhita bahwa sana jamitan dari minggu panggopara tuhita bahwa dua sifat pribadi ni jolo na parjolo sada aruk pribadi na denggan na padua ni masada pribadi na buruk molo pribadi na denggan imang komparon sikap hati nurani manggabaron si Yohanes padidi na babaritahon imat si Raja Herodes unang buat akukmu anggimi anamar lapatan anggi borumi namar lapatan namang inang bahwa sana ima pengorahan mitor di Purbadia nasada naik ngasih si Herodes ipang gobaran namang inang taringo tu gobaran bahwa sana sifat ni jolma na selalu cenderung mangulahon berbanding terbalik siat akal ulau na denggan tu akal ulau na jahat maka namang inang di tonga-tonga ni mulut tapi perlu kita manakasi molo hamu keputusan salah satu keputusan pilih hamu keputusan terbaik unang salah memilih tamu sotong tubuh di rohamu namanya roha penyesalan nang songoni pe roha biar tubuh di tonga-tonga ngolumuna mau salah hamu mengambil keputusan tubuh marohamuna songon rohani si Herodes merasa bersalah sehingga mulu mamereng Yesus mamereng nama roh kuasa marbarita nauli bahnunga he si Yohanes Madidi sotong gabi tubuh roha bersalah di tonga-tonga ngolumuna ala dingiro manginang markite ya manginang perlu tetap kasih pribadi nak kaingani ikon tatanapon di bagasan nguluta berani mengambil keputusan yang benar benari hati dakon nasale swadahon alaniaha alani udah manginang takas tabereng di son markite panidan yung nadingganido tu makanganang hata nadinggan perlu nak nadinggan hinorpon ni keputusan na tepat alani lamang kembali matu terjata jamita tasadarion iman tersurat di Markus bidu onong ayat 21 ayat 44 di sana manginang naken takas taben di sana manginang di sana setelah dimulai naken pembunuhan raja naken pembunuhan ke Yohanes takas taben yang manginang bahwa sana di sana para akasesi yang tetap marbarita nauli sedih taben yang manginang menuliskan si marbarita nauli takas taben mulai pasal 1 pasal onong di Markus pasal onong ayat sada di si bahwa sana ditimulak Yesus nakain tulua nakain Galilea nang soni tulang Nazaret bahwa kasih siani pe nunga di pudahon lamar barita nauli dua halak lahu marbarita nauli alaya manginang ditik kidung bulat nasida marbarita nauli godang do selas ni rohana pinatu panasida nang songoni pe na cerita nasida marado po Tuhan Yesus Kristus di mana tabereng di bagasan turbukon di ayat 30 alaya manginang nagari persoalan ditik kidung bulat nasida marbarita nauli nasida manginang totong do lau nasida menepi tuluat sabulan nasugi artinya di tonga-tonga ni kalangan nadausian kalangan kahalayak ramai alani ilo manginang juta bereng bahwa sana nungalu nasida mangapi nasida dantung manga nasida limna do molo diturpukon alaya manginang nagai persoalan di son dan na apala ina pan sibereng otta di son di ayat 34 na pengtakas tidak usun na manginang di sini asa dinatar darat Yesus di ida punguna buluni gabi asli marohana mina nasida ay songo biru-biru nasida na sumatarmahan gabi pudang ma di pudahon tu nasida ido manginang sebenarnya nasitong na paling utama na buit laberen diturpukon nang songoni di ayat 27 didok songoron gabi didok iba ng mga si nasida lehon hamu manasida mangan jadi roh manasida asa hamil laho mga manuhuri roti harga 200 uang silehon nami tu pangan nasida alani iro manginang di bagasan turpukon perlu tabahi-bahi bahita bagasan tikyon nama dok tu hita manginang di bagasan tikyon nama dok Roma hita tu Tuhan Yesus na parjulu asido rohani di bata bila hita padua hong ay disariho do hita rap tabahi-bahi bamasan na marhite na kain poin-poin na kini pasahan namin so ngono mak
Amanami inanam saluhut na naulongan di bagasan ni Kristus Jesus. Molo tabene sada urat ni hau. Natotu sahali manginang ara tu pikirat bahwa urat ni hau bertanggung jawab totong menarim saluhut na tu akan narikot tu saluhut na. Batang rating dohok gulung rata nang songni pi akar bunga-bungai. Takas tabere nga manginang molo filosofi ni sahalak akar, molo akar. Takas taboto manginang di si bahwa sana dakia akar dipuji sahalak joma. Alena totong nga manginang dipuji halak ara manginang. Na bagay ka bulong na. Salala di bulong na, molosoy batang na. Na bulong na batang na, molosoy bunga na. Na uli nga bunga na. Anggo akar, jarang do jol mga parrohang taringo tu akar. Jarang dakyar jol mga mamerin taringo tu urat-urat ni hawi, buhan ng urat ni hawon. Paling tidak jol manilay urat ni hawon, nasugur ruhat, buratin urat-urat. Bebilang juga kasih siya nutak kalan na asing. Ino manginang molo paradigma, molo pikir di jomma, molo menilai sasalah tumbuhan, molo sada-sada tumbuhan di bagasan muluna sigalong ari. Alaya manginang tang di moto hamu sa lubutna, sebenarnya manfaat do dampak ni akar na paling luar biasa. Manginang manarikon narikot hima di akar batani nang semonipe di dauni, nang semonipe nang dibungai. Manarikon sari makanan nang hobar tu kebutuhan dua porsi masing-masing, nobar tu kebutuhan di sada batang. Nang manginang dan terpuji urati, alay totong berharga, totong bekerja keras, lahu menarikon, narikot si panganon di salukutna, narung di hari kotor, i manakai songon sada tumbuhan na mutlak na hidupi, batang, daun, dohot bungai. Songoni nang mulut ta sigang pari, na paling rikot dan paling utama. Puro na manginang molo tagar di turpukon, belajar kita nak yang manginang siang sifat ni akar. Tabay manginang landasan yang ulut sebagai bentuk pelayanan. Na totong manarihon, ima akan narikot di ulut tasigan pari. Ima manginang marhiti hata na uli dot hata na ringgan, hata ni dibata na sinarihon. Na totong na selalu menjadi kebutuhan utama di bagasan mulut tamar sada-sada. So nakengani akari na totong manarihon salukut na narikot di anggota tubuh na selalu bergantung penuh maradokon akar na sumarihon ima salukut di aka na tinian na jalan na pinorsamna. So ngunino manginang nahirin ni Kristus Jesus tuhita hinorhon ni jani taon. Sa totong kita manginang songon nakalingani maparohaon songon sifat ni Yesus menjadi teladan di tengah-tengah ni ngurupta, menjadi teladan sa totong kita bergantung penuh nakaling ima hatana dinggan dohot udai barita na uli na tahasi holi sebagai bentuk ni kita na selalu membutuhkan na sa totong kita bergantung tu ima si panganon si ganong ari na tarikoti di parterjonda si ganong ari. Alanino manginang jujud do manginang judro hasipata mono sipata kita manginang madok kita tuah mati bigi sali minggu banget cukup beta marminggu tuah mati bigi oni to imak kana sedih guru totonon sedih itu segala macam judro hasipata mulu tuku di rohan salah jolma mulu tuku lebani roha taringo tulatu mangion hata di pata. Alania manginang bahwa Yesus Kristus saja memerintahkan para sisian na leo kamu na sidamangan nang sonia manginang parhalado di uria nami salukut na nang ampe ditutong di kuda hojes jalan di picang doaw nang hangus salukut na asa totong manginang song belajar kita naking song sada urati na totong sumarihon kebutuhan hidup nang soni kebutuhan utama di akas salukut na akarating nang soni pinapinausan na ima narong di bagasan hadiriyon na. Alania manginang songon di bagasan turpukon tanluoy mas secara kustu para halado nami jadi hamu mau nak kaningani teladan mai urati na totong naso teriga naso pala menonjolkan dirina ala totong bermanfaat tu aka kalangan na membutuhkan aka ruas ni huria yang paling membutuhkan tarimo tu pelayanan hata dari bata na ikun sihati dan wata tujuloon nang songoni pe ruas ni huria na ikun sihati dokono muna tujulon na ito muna lohot akalan na asin. Nah, mulu hato na manginang bukan bersifat secara misalnya secara pribadi, ala yang manginang bersifat secara universal. Totong do dohonom nami Tuhan saluhut na. Sudah haton dan hola mamicang misalnya tu pada lado, ulang tuau, parjamita, ala itu do manginang dipicang marhiti haton.
asa totok kita manginang mangalehon jalan mensuplai kebutuhan yang ulutta ima hatan di pada ima naik pun manginang ikutaba manginang sebagai bentuk sada kebutuhan pokok ning ulutta asa totok masaringar hatan di pada jalan marpabuwe uli jalan uli rupata nang songoni kemangan uli salukuna hinorhon ni ima nakaling suplai makanan ini selalu totong mangalihon tuhita sebagai bentuk kebutuhan hidup ning ulutta alania manam saluhuna na holongan di bagasan Kristus Yesus tabering maksudnya anda mau tabering mah karakternya kesesian ini boy bering otak mangilang son bahwa tubuh rohani sifat skeptik namar lapatan arung sonang sifat mangilang roha tidak mau tahu dan apatis boy bering otak son ini makanya mangilang dohonok muncul naking bahwa arung tubuh sifat skeptik dotak karena asing do sifat apatis dotak karena asing ayatul itu dok songonon leon hamuna sida mangan ni na Yesus kan jadi Roma na sida madokon asahari lahu manuhur roti arga 200 uang silon namis panganon nasida artinya walapa tadi sona manginang dari situ bentuk pelayanan artinya sona manginang dan pola kita perlu kita mamereng siap kealan asing dot aka situasi mono na ikut do tari waktu ulang pelayani ikut ulah hono tak ulah unang jolo alam mamereng situasi akan arikot na masa di tonga-tonga yak ulah ni alai situasi baik ataupun tidak ulah homa taring utulang pelayanan ini sebenarnya idun hinirin ni Kristus dihamu nang semuanya manginang monota ingot sejarah Yesus nama dokon bahwa haron Yesus Kristus namanya tak kasta boto bahwa haron manginang lau marlayani kita do jala totong la sumarihok kita do dakia ibadah rotu putih ibadah manginang asa matakot ang siro hadao dakiai dakia roji sa manginang tu putih ibadah manginang lasa dilayani dakiai alai haron tu putih bion ima manginang lapata di daun asli rohana do dan bukan butuh untuk diasi jala bukan untuk amanginang saudara manginang takas di setabereng jala bukan untuk asa di lemangat daam jala bukan asa totong asa di sarihon kita ibana daam alai asa totong do imana menarik kita jala totong do asa agabe ibana do teladan tonga-tonga ni unutta dari bentuk pelayanata nang semonipe baik ma kepribadian nang unutta segano pari alani ra manginang naolongan di bagasan Kristus Yesus mari kita manginang belajar nakeng siar ilustrasi nakengani mari kita nakeng urati nakani nang pesotariga alai bermakna mai di tonga-tonga di kalanganna bermakna mai di humaliangna bermakna mai nang tu anggotana bermakna mai nang tu ratingna bermakna mai nang tu bungana bermakna nang tu parbuena songoni mahamulang nang peso tariga akka perbuya akka na hinauri akka direngga na pitag pahamu tu katonga-tonga ni ngolumuna osia mahamu mo sa totong do manginang mensupply ngolumuna marhiti akka hatan di pata di rok kamu di bagasan ngolumuna sigalo pari nang peso tariga manginang akka hinauri akka direngga patu pamunai tu akka dongamuna osia mahamu akka na sutarigai portotong do manginang deui bermakna deui itu katonga ni ngolumuna songon akari mati ibana manginang ditikki jumpa ibana mati iban di bagasan hasang hapon na ala bermakna ibana nang pesutari da kira pujian songoni manang kamu nang bermakna do hamu nang pesutari da aka hinau naringgani patu pahamu ale totong ba manginang tarpuji hamu marhiti aka ulau munai na pinatu munai di bagasan ngolumuna segempai songono dia manginang adong dong saya sari ilustrasi songono sada galas sada kopi 2 gula mau dikocok kopi 2 gula pastinya bercampur misalnya mulai numpang kopi 2 gula manginang di numpang kopi nah pasti na manginang doko kamu manis naik kopi yo terbuli kopi nahu manginang kan nah pasti na dak kawang na dipuji hamu manginang gula dak dipuji hamu gula na tahuan kopi yo ni nahu manginang kan na dipuji gula alai mangalin pengaruh adalah gula na dipuji keng kopi alai na kada mangalin pengaruh na keng gula nah kali misalnya molom salah ila pahamu kue na tahuan kuyon ni nahu sebenarnya kue dipuji hamu alai gula na dak dipuji hamu dak kira ko kamu manginang tutas manis tabuni gula nona kay dak kira ko kamu sondak yai tabuni kopion bosay manis nai kopion ni namu do alai na persoalan di si nang pesutari na kay gulai alai totong do mampu memberikan rasa manis tu akajoma na mencicipi mampu memberikan manis tu kopi na mampu memberikan pengaruh ima tu kopi asma korhon tabuna songonin na kamu nang pesutari da akahinawi na denggan perbuatamu na denggan nang songonin pidiara kutamu akan nalenggari amanginang totong ingo tamu mai ulak ya berkamu alai amanginang nang pesutari dei songon urati na manari salut batangi alai bermakna rohamu mono di patuho kamu yak nalenggari di ngolumuna hobar mainan songon hata di patang songon tikion
tarung secara kus mangilang bagasan tikyon nama dokon tuah kasih siani asa totong manarihon sanuhut na ima kay bang sonatorobi asa totong dapo na sida mas panganon secara fisik nang songonipi secara portodio asa taruli na sida ima akahinarikot baik secara fisik mentang nang songonipi karakter ni akala pumudisi sa iman niya naman ng pataridahon holongi, pataridahon pasawani, dito nga to nga ningolo na pumudisi. Hamu pisongoni, nang piaw, pataridahon ngulu-ngulu na si songoni. Asa una kita majua, jala una kita bain alasan, jala una kita manginang mencari alasan berbagai kalangan tertentu, lah menolak, jala menghindar, aka ulau nadinggan. Selagi budi balik kamu anganyang aka ulau nadinggan, ulau kamu. Moldang budi batu kamu ulau nadinggan, usaha kamu masa boleh. Jala unang berusaha manginang patupan akta ulang nadinggan misalnya manginang ala adong si hirimon ala yang manginang ditik isyong si hirimon pe sanggup maham patupan akta ulang nadinggan baik meditik isyong adong na tinagam nang songonipe nang tinagam ala ni ilo manginang hirim rohani Yesus Kristus nak kay mandokon mangalihong mangan artina berani kita mensuplai dirita berani kita mangalihong songoni pengaruh tua kalungata humaliang ta asa tarida kita asa totong kita tarida matutu parbuina namar hite olo kita nagabe kita mengalion pengaruh songon urati nang peso tarida alai bermakna nang peso tarida alai totong dari bui pengaruh i matu akta batani nang songoni piturati na mangalion bunga na mangalion ngakai parbue na dinggan na hinire ni pokok batani sialania manginang songoni mahamu una kia tadapamu molo ditikiro pangujunan misalnya di tengah-tengah mengununa molo masahit tamu penyakit gula bisa lah kamu gula ditikir mu kopi dabuni kopi saya usia mu kopi contoh lah kan ya bang ali dikiro kamu bisa lah kamu gula misalnya artinya sila akan dikiro kamu masalah bisa lah kamu akan ada yang gali ini maksud tu artinya dikiro dia akan leher akan soleher tetap totong mau stabil dan totong mau mengenang tetap berpikiran positif nang somonibe nakai kegiatan di mata taruli kita asa totong kita nakai somoni hirim Yesus Kristus asa totong kita buke pengaruh nang somonibe dari suplai tua kada mata jolma dan rumah kita sendiri tari maupun yang ringan dan rumah Tuhan di mata ai polisi jalawata serpari masa mulut paling mengenang sangat maribata sangat maribata Yesus Kristus mohon jamitan untuk region taruli kita jalan tong abu hamumay jalan tong tamapo kamu maro hamuna ana tong mamay masing-masing dito nga tong ani muluna cetek gajang jamitong alay tong maharap roha makiti to porbadia masahapon tong muluna apa yang mengara akan di mata bila sa muluna asa tong langtang hapor syotay semut kita kuhian amatoras i magekeli uta julu nong liling ujat di tanong uta juluhon